hanya hai lamsu ani YouTube channel dini bo hanya hai kan kersamung ketal pri theka kaitoni hamari bai te norong ni suba subai finally tini kaisa songtui baiga tini ni o title norok tikna marhana tini ni kersamung tamor samung nai gospel samung Subraiyung Kaitor ni Thani Nok tangnai rok sigana tini norok no rasabai khanai actually gitar bo asile boiha expert renggia ang ni sak sak goreng manise abo ani talent bai ang rasakna so phadi Subraiyung Kaitor ni Thani Nok tangnai ro leng lai mang tong nai bo ni sablo Subraiyung Kaitor ni Thani Nok tangnai ro leng lai mang tong nai bo ni sablo ang sana Subray se hambai norok barayung jaha comment khai sadi tini ni ani rasamo actually phurung rasa mane oi uni bai bakrang rok pina soger oi to amri bai nakadi phadi elai tini ni video asujrang nai malai nai bisnge sala hambai